evangelion kata lukan. Pe per polloi epe keresan ana taxast hai diegesin periton peplero pfore menon en femiin pragmaton, kat hos peredosan femiin foia parkes autoptai kai huperetai genomenoi tu logu, edokse ka moi pare kolute kotianoten, Pasina kribos katakse so igapsai kratistet heophyle hina epignois periphon katekh etes logon tenas palean. agan to en tais hemerais he rodou basileos tes iudaias hireustis onomatis Sacarias, ex peria sabia kai gune autoi ecton ton thugateron aron kai ton oma autes elisabet es an dedica iam protoroi en antion tu teu, por eo en basais tais en tolais, cae dicae tu curiu amemptoi. Cae ucen autois tecnon, ca toti en technon, he Elisabeth steera, cae am protoroi probebe cotes en he merais autone esan. Egen et obe, en tois era tevein auton, en tei takse tees pfemerias autu, en antitu teu, katato ethos tees era teas, elak tu tu mi asai, esel tones naon tu kuriu. Kai pa anto pleto sen tu lau, proseu komnon ekso tei horai tu tu amatos opte de autoi angelos curiu, gestos ec dexion tu tusias de tu tu mi amatos. Cae taracte sacarias idon, cae probos se pepes in ep auton. Epende pros auton fu angelos. Me probu, sacaria, dioti ese custe hedesi cae hegunesu Elisabet genese fion soi, kai kalesse sto onoma autou uio annen kai estai karasoi kai agaliasis kai polloi epitei genesse autou kareson tai estai gar megas enopion kouriu kai oinon kai sikra u piei kai pneumatos hagiu plestesetai eti koilias metros autou kai polus ton huion Israel epistrepse epicurion ton theon auton kai autos pro eleus en opion autou en pneumati kai duname elea epistrepsai cardias pateron epitecna kai ape tes en pronese di kaion cheto curioi laon kateskeuas menon kai epen sacharias proston angelon catatigno sum ait uto, et nogare mi presbutes, cae fegun emu probebe quia entais femerais autes. Cae apocrites, o angelos epen autoi, et Gabriel, fo pareste ecos en opion tu teu, cae apestalen la lesai prosse, cae evangelisas taisoit auta, cae du, esse si opon, cae medunam nos la lesai, acri ces femeras genetai tauta, ant hoon uke pisteus as logoismu, hoitines plero tesontai, eston cae ronauton. Caen holaos prosdocon ton sacrian, cae taumas don en toi cronisdein en toi na oliauton. Exeltonde, uke dunatola lesai autois, kai epegnosan hudi octasian feoraken en toina oi, kai autos e endia neuon autois, kai diemenen kopus. Kai geneto, ho se blest he san hae he merai tees leeturgias autu, apelt ne esto noikon autu. Meta det autas taas he meras, tai per iecruben hauten menas pente legusa hoti hutos moi pepoie ken curios en he merais fais epeden ap helen oneidos mu en antropois. Enda toi meni toi hectoi ap stalle Gabriel ap tu teu es polin tes Galilaeas hei onoman Nazaret prospartenon Parthenon emnes teumenen Andri foi onoma Iosep ex oicu Dawaid, cae to onoma te espartenu Mariam. Cae selton prosauten epen, caire ce carito mene, focurios metassu. de pitoi logoi di ataracte, cae di elogisdeto pota posse fuaspas mos futos. Cae pen fuangelo sautei, me probu Mariam, creuras gar in paratoi teoi, cae du sul lemp sei en gastri, cae tec sei fion, cae calesse est onoma autu Iesuun. Futus estai megas, cae fios fupsistu clee tese tai, cae dose autoi curios foteos, ton tronon davei du patros autu, cae basileuse pitonoicon Jacob estus aeonas, kai tes basileas autu ukas tai telos e mariam proston angelon pos estai tuto epe pe andra uge nosco kai apokrit es huangelos pneuma hagion e peleus tai epise kai dunamis hupsis tu episkias soi dio kai to the genomenon the hagion kle tes tai teu caidu Elisabeth fesungenissu, cae autes un ele penfion en gere autes, cae futos men fectos estin aute itei calumeneis terai, futi uca dunatese paratu teu pan frema. Epende Mariam, idu hedule curiu, genoitomoi catato frema su, cae apelt in apaute es huangelos. Anastasa de Mariam ventais femerais tautais, epur eut he est in orenen metas pudes, es polin juda, cae es elt in est oicon sacariu, cae es basatote in Elisabet, Cae geneto, hos ecusen ton aspasmon tees Marias e Elisabet, es to brepos en teico Iliae autes, kai apleist he pneumatos hagiu Elisabet, kai an ponesen kraugei megalei, kai epen. Euloge mene su en guna iksin, kai euloge menos ho karpos te eskoilia su. Kai pothen moit uuto, sina elte he meter tu kuriu mu prose me. I dugar ho segeneto tu aspas musu, esta ota escirtesen en agalliase to breakfast and e coilia i mu kai makaria episteusasa foti esta i teleos is tois le la autei para curiu kai e pen mariam megalune psukemu ton curion kai e gallia sento pneuma mu epitoi teoi toi so te rimu uti epeblepsen epitenta penosin tes dules autu. Idugar apotu nun macarius in me pasai haigeneai, uti epoies en moi megala hodunatos, cae hagion tonom autu. Cae to eleos autu es geneas cae geneas tois povumenois auton. Epoies en kratos en brachioni autu dies corpis hupere phanus dia noeae cardias auton. Cat helen dunastas apotronon, cae hupsos en tapenus. Penontas en eples en agathon, cae plutuntas ex genus. Ante Israel paidos autu, mnest henae leus, cat hos prostus pateras femon, toi Abraham kai toi spermati autu est on aeona. Emmenende Mariam sunaut hos mena stres, kai hupe eston est on oikon aut eis. Teid Elisabet, eb leest eho kronos tu tekeen aut kai egenneesen huion. Kai ekuusan hui kai hui sungenees aut kai hui sungenees aut hoti e megalluunen kuuriosto elios autuu metautees, kai sune kairon autei. Kai egene tohen tei shemerai tei ogdoei, eelt on peritemeen topai dion, kai egalluun auto epitoion omati tuu patros autuu sakkariaan, kai apokriit eesa shemeter epen, eepen, uki, Alla kleet heesetai cae pan prosautein huti, udes est in ectes un genea su, fos caletae toi onomati tutoi. En enne toi patria utu, to tian teloi calest auto. Cae aetesas pinacidion, egrapsen legon, Ioanne sustint onoma autu, cae taumas anpantes. Ane oicte de tostoma autu para crema, kai che glosa autu, tu kai ela le eulogon ton kai egen epi pantas phobos tous perioi kuntas au tous kai en holei te iore nei te siudaias to pantata rematata auta, kai et tento pantes ho iakousantes en te kardiai au toon legontes Tiara topaidion tuuto estai, caigar cer curiu en met autu. Cae sacarias fugater autu, eb leste pneumatos fagiu, cae eb propeteusen legon, eulogetos curios futios tu Israel, futi eb escepsato, cae eb oiesen lutrosin toila oi autu, kai egeren keros soterias femin en oikoidaoid paidos autou kathos lalesen dias tomatos ton hagion apaeonos propheton autou soteria anaxaktron phemon kai keros pandon ton me sunton phemas poeisai eleos metaton pateron phemon kai menest he naidia teges phagias Horcon, hon omosen pros abraham ton patera chemon tu dunai chemin aprobos e cheros ec tron frus tentas la treue autoi en josiote eti cae dicaio en opion autu pasais tais chemerais chemon cae sude paidion Propetes hupsistu cletesei proporeus ei gare nopion curiu, et oi massai fudus autu. Tu dun aignosin soterias, toi la oi autu, en acesse famartion auton, dias plancna eleus teu femon, en fois episcepsetai anatole ex hupsus, epipanae tois en scotecae sciae tanatu cat tu cateu tu nai tu spodas femon es e renes tode euxanen kai ekratai uto pneumati kai enentais tai seremois feos anadexeos autou pros ton israel